Hoa here mā, nō nā poro e hā o te ao māʻohi, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. I Papeʻete i te fare pure Kanti, ʻua ʻāmui mai te nūnaʻa Tinitō nō te fenua nei, e ʻia au te motohauraʻa, e matahiti teie tei niuhia i niʻa i te paʻari e te ʻoromaʻi, te huru ia o teie ʻōfī rāʻau. I nā pō nei, te tahua nō Manuʻura ʻua faʻatupu te ʻoire nō Paea i tāna heiva taravana, papahia i niʻa i te ʻāʻai o nā aroa e faʻaau mai Papehue, mōtī atu ai i Maraʻa. I roto atoʻa i tā tātou nei mau upoʻo parau, e hiʻo mai tātou i te haʻapotoraʻa nō te tūʻaro tei tupu na i te roaraʻa nō teie hepetoma. Nō teie pō, e haʻafaufaʻa atoʻa mai tātou i te oraraʻa poritita e tā tātou manihini, ia Rémi Brillant, ʻoia te upoʻo tāpura māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō Papeʻete nā mua roa, e te mono a te tāvana Michel Buillard. Ei ʻiritiraʻa i tā tātou nei mau parau riʻi ʻāpī, teie ia parau peʻapeʻa tei topa mai teie pae avatea, hōʻē taʻata tei pohe, maori rā, nā roto ia i te rāveʻa o te fauraʻo piti huira i te tuhaʻa nō Mateia, i nā pō nei te tupuraʻa teie ʻati, e tae mai teie hora nei, ʻaita reʻa e haʻapāpūraʻa te tumu mau o teie ʻati, tei roto ā teie ʻohipa i te tītorotororaʻa a te mau mūtaʻi farāni. Nō reira te ʻutuāfare ʻati, fāriʻi mai i te tāpaʻo tāmāhanahana. E mai te mau matahiti atoʻa, hoa here mā, i Papeʻete i teie poʻipoʻi nei, i te fare pure Kanti, ʻua ʻāmui te nūnaʻa Tinitō nō te fenua nei, e ʻia au te tohuraʻa a te hōʻē tahuʻa, e matahiti teie ʻo tei niuhia i niʻa i te paʻari e te ʻoromaʻi, te huru ia o teie ʻōfī rāʻau, ʻo tei faʻahanahanahia nā roto i te ʻori a te teni, nā reira atoʻa i te ʻori a te riona. Tē mai ra te mau haʻapāpūraʻa a Sam Tainaʻore e Davidson Bennett. Nā hōʻē rahi tei tāpapa atu i te tahuʻa i te fare pureraʻa Kanti, tīaʻi noa ai te mau tohuraʻa nō teie matahiti, taime atoʻa rā teie nō te fārerei i te tahi e te tahi, ʻeiaha atoʻa ia te peu tumu ia morohi. Teie matahiti, e hōʻē ā hoʻi ia te mau matahiti i maʻiri aʻe nei, e tāmau noa hoʻi te mau rā nūnaʻa Tinitō, e faʻahanahana teie ʻōroʻa. E pauroa te matahiti, e tupu hoʻi teie faʻaʻiteraʻa nō te mau peu Tinitō, e pauroa tē ani nei mātou ia, pauroa te mau parau tāʻatiraʻa e haere mai, e faʻaʻite tā rātou mau parau ʻite i niʻa iho i teie ʻōroʻa. I roto i te ʻāua nō Kanti, tē vai ra ia te mau māʻa hāmanihia, ʻa te tahi atoʻa ia peu tumu faʻahiahia roa o teie nūnaʻa Tinitō, te riona atoʻa teie e ʻori nei, ʻua faʻaara-atoʻa-hia te teni, ʻa hiʻo noa mai, mea haʻaviti atoʻa hoʻi. Matahiti teie o te ʻōfī rāʻau, matahiti maitaʻi nō te rahiraʻa o te taʻata. E teie matahiti o te ʻōfī rāʻau, e matahiti maitaʻi atoʻa hoʻi, nō te mea e haʻamata nei ʻoe hōʻē tuhaʻa nō tā ʻoe mau parau ʻohipa, ʻia haʻamata nei ʻoe i hōʻē tuʻu, ʻia haere noa ʻoe i mua, e noa atu mea fifi, ʻia ʻōpuʻa ʻoe tā ʻoe mau parau ʻohipa. I teie mahana māʻa i muri nei, te 15 ia nō Fepuare, e tupu ai te porotēraʻa e te mau mōrī tūrama. Nā teie atoʻa ia faʻanahoraʻa i faʻahope roa ai te faʻahanahanaraʻa o te matahiti ʻāpī a te nūnaʻa teina. I muri mai i tō Punaʻauia e tō Pīraʻe, i nā pō nei te tahua nō Manuʻura, ʻua faʻatupu atoʻa te ʻoire nō Paea i tāna heiva taravana, e nā hōʻē rahi ʻo tei tāpapa atu i teie fārereiraʻa, ʻua tiʻa atoʻa mai nā aroa e vaʻu mai Papehue, maoti atu ai i Maraʻa, ʻāpitihia mai e te hōʻē tumu parau, niuhia i niʻa i te ʻāʻai o te ʻoire. I rotopū ia rātou tō mātou nā ʻaito vahine Mātai Horai e Laure Philibert. Hōʻē ʻupa ʻāmui nā te taʻatoʻaraʻa o nā aroa e vaʻu, haere mai ai te ʻōrero e te ʻori a Papehue, a ʻOuʻa, Tiʻapā, Vaiatū, ʻOrofero, Vaiterupe, Vaitupa e Maraʻa, i au hoʻi i te ʻāʻai a te reira aroa. E reo a vau tōʻu iwi. Faʻatūʻati atu ai i niʻa i te pehe te ʻupa tūmorera, te ʻupa nō teie tau, Heiva Taravana nā mua roa nā te feiā ʻāpī. Mea ʻoaʻoa ia, nō te mea te rahiraʻa o te mau aroā, ʻua piʻihia hoʻi te rahiraʻa o te feiā ʻāpī, e mai tā ʻoutou i ʻite mai i teie pō, te rahiraʻa hoʻi o te mau aroā, te feiā ʻāpī hoʻi tei faʻaroʻo mai te piʻiraʻa a te ʻoire. ʻUa ani mātou ia rātou, ʻua pāhono mai ē, ʻaita i pātoʻi mai, e ʻua hinaʻaro. Teie tā ʻoutou i ʻite ra teie pō, te rahiraʻa o te mau feiā ʻori, mau feiā ʻāpī nei. Nati nei ʻo Tiapa i te here. Mai roto mai te mau tama, taureʻa, feiā paʻari, te haʻafaufaʻaraʻa i te ʻāʻai o te ʻoire, ʻo tā rātou i faʻaineine maoro. ʻUa hinaʻaro mātou ʻia haere atu te mau tamariʻi, fārerei tō tātou nei mau matahiapo. Inaha hoʻi, tē haere nei, tē revareva nei tō tātou nei mau matahiapo. E ʻua māʻiti mai mātou i te faʻahoʻi faʻahou mai te ʻāparauraʻa i rotopū tō tātou mau metua e te mau tamariʻi. Heiva Taravana tei ʻōpuahia na nō te ʻāvaʻe Tītema, ʻua tupu rā i nā pō nei, tā te tāvana Shairoz atoʻa i faʻaʻite mā te ʻāmui i roto i tāna feiā ʻāpī, nō te ʻori hopeʻa. ʻĀreʻa i te pae nō te oraraʻa poritita, e mai tāʻu i faʻaara atu nei i nā pō nei, i roto i te rururaʻa a te pupu tāvini huiraʻatira, nō te faʻaineine i tāna tāpura māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire, mā te haʻapāpū e horo atoʻa mā te tītau te upoʻo tāpura. I Paea ʻua haʻamata te mau parauparauraʻa nō te tāvana Anthony Géros, e horo ā ʻoia, hōʻē atoʻa nō Tepua Rauriʻi Teriʻitahi, e faʻaroʻo mai ra tātou i tō rāua mau manaʻo, uiuiroahia e Mataihoraʻi e Laure Philibert. Nō te arataʻiraʻa i tā mātou mau tāpura i roto i te māʻitiraʻa ʻoire e fātata mai nei, tā te tāvini i faʻaoti, e fāriʻihia te mau tāpura ʻāmui, iriti, ʻaore rā, te mea rā tā mātou e faʻahepo nei, ʻia arataʻihia i taua mau tāpura ra e tuʻu e tiʻa nō te tāvini, ʻo e mero nō te tāvini. Haere mai ai te mau tāpura a te tāvini mai te upoʻo haere roa te hopeʻa. ʻUa mātau maitaʻi te huiraʻatira nō Paea e tuʻu huru, e tae noa atu tō tiʻaraʻa i roto i te pupu tāʻu e tiʻa nei, tiʻaturi vau, e ʻāmui mai te rahiraʻa o teie tāpura, tō roto hoʻi ia te tāvini huiraʻatira, iriti mai i tō rāpae nō te tomoraʻa i roto. Tē iriti nei mātou i te ʻūputa i te mau taʻata atoʻa e hinaʻaro e haere mai, noa atu e tei muri rātou i te tāvini huiraʻatira e te fifi. Mai te peu rā e hinaʻaro rātou ʻia rohi ʻāmui tātou nō te ʻoire nō Paea, tei ʻō mātou, fāriʻi poupou mātou ia rātou. Terā hoʻi te taime māʻitiraʻa, te taime hoʻi ia nō te huiraʻatira, nō te haʻavā, e nō te faʻaoti e māuruuru ānei rātou, ʻaore rā ʻaita, taime atoʻa nō te tāpeʻa i te tāvana, ʻaore rā nō te taui, hiʻo ia tātou e aha te parau nō Paea, tāʻu i faʻaroʻo, ʻaita paha te nūnaʻa o Paea e māuruuru rahi roa te ʻohipa i tupu nā matahiti e ono i maʻiri aʻe nei, e pae i maʻiri aʻe nei, nehenehe parau. E hiʻo ia tātou e aha te tupu i te matahiti i mua mai i te taime māʻitiraʻa. E tē fāriʻi nei tātou i tā tātou manihini ia Rémi Briand. Rémi, ʻia ora na. ʻIa ora na, ʻia ora na, te huiraʻatira, faʻaroʻo mai nei, mātaʻitaʻi mai nei tāua te pō, tātou hoʻi rā, tō Papeʻete, tō terā e terā tuhaʻa, ʻia ora na. Rémi, ʻua haʻamata tō Paea i te hiʻo i tāna tāpura māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire i Papeʻete, nā ʻoe e mono ia Michel Buillard, e mea nāhea teie tāpura ʻaita tō ʻAhere a Pōrīnetia, te tāpura huiraʻatira i te tāhōʻē tātou, i roto i teie tāpura tā ʻoe? ʻAita tōʻu manaʻo i reira i teie taime, e au e, nō teie nei noa tāvana Michel Buillard, haʻapāpū roa ra i tōna manaʻo e ʻo vau tei tiʻa. Nōna, nō te monoraʻa iāna, ʻaita te ʻohipa e oti atu ra, e haere tātou i mua i te huiraʻatira, nā te huiraʻatira hoʻi e faʻaoti ia. Tōʻu manaʻo i teie mahana, maoti rā, haʻamātau iāʻu i roto i te mau tuhaʻa, nō te mea tē parauhia ra, ʻaita ʻitehia ra i roto i te mau tuhaʻa nō Papeʻete, ʻua māere vau, e ʻua haere vau, ʻua tere vau i roto i te mau tuhaʻa atoʻa, ʻia faʻaʻite i tōʻu parau. E, tei ʻō tōʻu manaʻo i teie mahana, ʻaita vau i roto i te numeraraʻa, ʻere atoʻa vau i te taʻata poritita, iāʻu e taʻata ʻohipa vau i roto i te ʻoire, e pēneiaʻe paha i roto i te mau tau i muri mai, e reira e feruri atu ai i te reira vāhi. Rémi, ʻua ineine ānei ʻoe nō te horo i roto i te māʻitiraʻa, noa atu ā, ʻaita te mau pupu autonomie e ʻāpeʻe atu iā ʻoe? ʻAe, ʻua ineine au, nō te mea, tē ʻoa teie tāpura tāʻu e manaʻo ra e Papeʻete nā mua roa. Terā tāʻu fā, terā tāʻu fā, te ʻoire nō Papeʻete, nehenehe parau e, tē ʻite ra vau e tē ʻanaʻanatae ra te taʻata e haere mai tauturu, mea rahi te mau tino i niuniu mai iāʻu, tō terā Tō terā tuhaʻa, tō terā tuhaʻa, te mau feiā atoʻa rave nei te ʻohipa roto i te ʻoire, e tē turu mai nei te manaʻo, terā, tē haʻamata ra vau i te tāpura ʻohipa, manaʻo vau e ʻarauaʻe paha tātou e pāpū roa ai. Tē faʻahiti ra ʻoe teie tāpura māʻitiraʻa tā ʻoe, nā mua roa, Papeʻete nā mua roa, te tāpura o tā te tāvana Biard i Rautina i haʻapaʻo nā tau matahiti i teie nei, ʻoia, Papeʻete ʻia ora, ʻoia, ʻia ora ʻo Papeʻete. I teie nei, tē faʻaroʻohia ra e nā ʻoe e mono i teie tāvana tō tātou, e ʻore nei te meharo hoʻi o tei manaʻo nā hia i te huiraʻatira, te toparaʻa mai te parau ʻāpī nā ʻoe e mono. E aha te tahi manaʻo? ʻAita, iāʻu, ʻua feruri mau roa au, ʻua ani onoono mai hoʻi tāvana iāʻu e horo roto i te hororaʻa. Te hopeʻa matahiti e tae atu vau roto i tāʻu tau faʻatuhaʻaraʻa, nehenehe hoʻi e tiʻa mai i te tiʻaraʻa tāvana terā taime. Iāʻu ʻua ʻanaʻanatae au, ʻua ani vau tō ʻutuāfare, terā te mea e haʻapāpū nā mua, e muri iho ʻua fāriʻi au. Nā tāvana i faʻaoti, nō te mea manaʻo vau nā te tāvana hoʻi e faʻaoti ʻo vai te taʻata i tāna tiʻaturi nō te monoraʻa iāna, e tāna faʻaotiraʻa i niʻa iāʻu, e ʻua fāriʻi au. Remi, ʻua haʻamata ānei ʻoe i te fārerei i tō tātou nau ʻutuāfare, e vai nei Papeʻete ra? ʻAita, hepetoma ʻaita vau e haere roto i te mau tuhaʻa, tē vai ra te mau fārereiraʻa, mau rururaʻa, mau parauparauraʻa faʻanahohia e au, e nehenehe parau e ʻua fāriʻi mai te huiraʻatira, ʻaita, ʻua māere paha rātou i te tahi taime, e teie nei rā ʻua fāriʻi rātou, e teie hepetoma, ananahi, tei roto vau i te tuhaʻa nō Tīpaeruʻi, e haere, vānu, faʻahaere te ʻohipa i mua. Remi, haʻapoto noa mai ʻoe, tē vai ra ānei vetahi mau tino ʻāpī o tā ʻoe manaʻo i roto i teie tāpura māʻitiraʻa tā ʻoe? ʻAe, manaʻo vau te ʻāfaʻaraʻa rahi o te mau i roto i te tāpura mau tino ʻāpī ānei. Tāʻu uiraʻa hopeʻa iā ʻoe Remi, ʻua ʻite tāua, ʻua ʻite ʻoe tō ʻoe ʻaravihi i roto i teie ʻoire nō Papeʻete. E aha te mau ʻōpuaraʻa rū e tano ʻia rave i Papeʻete nei? Manaʻo vau i teie mahana, te tāʻatoʻaraʻa o te mau ʻohipa mē rū. Tāʻatoʻaraʻa o te mau ʻohipa mē rū. Tē vai ra te parau nō te tereraʻa pereʻoʻo roto tō tātou ʻoire, terā paha te tahi feruriraʻa i tano e rave pāpūhia nō te mea, tei roto i te ʻoire, te tahi taime te huehue nō teie mau tereraʻa pereʻoʻo, e feruri mai te reira vāhi. ʻUa rau atu e, iāʻu iho nei te mea tāʻu hinaʻaro, ʻia piri hoʻi te ʻoire i tōna huiraʻatira i roto i te mau tuhaʻa ʻoire. Terā te mea tāʻu hinaʻaro e tūraʻi, e roto i teie hororaʻa, e ʻimi te peu e tāvana noa atu. Remi, māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa mai i tā mātou nei tītauraʻa, ʻaita atu tāʻu e poroʻi faʻaitoito ā i roto i teie ʻaveiʻa ʻāpī e tīaʻi mai ra e ʻoe. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. Terā, hoa here mā, haere roa tātou i Nukuhiva, inaha hoʻi tei roto noa te fenua i te tau matāriʻi i niʻa mai te ʻāvaʻe nō Novema i maʻiri, te hoturaʻa māʻa te vī rā o tā tātou e haʻafaufaʻa mai i teie pō, ʻua rau te māʻa vī i tanuhia e Sébastien Falchetto mai te matahiti 2015 ra, ʻua fārereihia atu ʻoia i te tuhaʻa nō Haʻaaume, e tō mātou nā pāpaʻi veʻa mātaihoraʻi e Roni Muffat. 10 mea Trésor, 10 vī Kirife, 10 ʻahuru piʻo. E piti tā te fenua tārahuhia e Sébastien Falchetto, te māʻa rahi ʻōna i te ʻānani papaʻa, te tāporo, te tō, te uru haʻari, e te vī. Toru ʻāvaʻe te hoturaʻa o te māʻa. ʻUa rau huru te faito o te vī i Haʻaaume nei. Tē vai ra teie i Tumutehau, tē vai ra i raro atu e mea, Suga, ʻoti Trésor, e te Kirife, ʻahuru piʻo, e te Lāpē. Te Suga, nō ʻō nei noa hoʻi? Nō ʻō nei, nō ʻō nei. Tō te Suga, nā ʻō hoʻi tāʻu Kirife te Suga. Te tahi mau pueraʻa tumu vī, nā ʻō hoʻi tāʻu Kirife. E aha te huru terā vī, monamona? Mea monamona, pauroa mea monamona. Mea monamona aʻe tō te tahi, monamona aʻe tō te tahi. Pauroa mea monamona, ʻaita e parauraʻa, ʻaita e secret, pātia te mai tō te repo. I te mātāmua e taʻata tāiʻa ʻo Sébastien, nō ʻAʻakapa mai ʻoia, te piti teie o tāna faʻaʻapu i mau māʻa tanu nāturahia. I Nukuataha, tāna vāhi māʻimiraʻa nō te faʻahoturaʻa i te māʻa, e te faʻaʻohiparaʻa, tei ʻō nei. ʻAi, terā te ora. Tanu te māʻa, e ora hoʻi. E ʻere i ʻō nei nā e tāʻu vāhi tanu, tanu atoʻa au i Hitiheʻu. Nā te pae, nā te hiti i te fare maʻi Hitiheʻu, tanu au i te māʻa i ʻō, ʻae ʻere terā māʻa nāʻu. nā te taʻata pauroa. Tāna vī, i te tete tāviriraʻa māʻa hotu nō Taipivai ʻoia i hōpoi ai, e te toeʻa i Tahiti. Mea piri tāna faʻaʻapu i te pāporomu, taʻata itoito. ʻEita atoʻa rā i moʻehia iāna te poroʻi ia te mau rūʻau. Haʻamata ana i faʻaʻapu, haʻamanaʻo ʻoe, tanu ʻoe nā te ʻanimara mātāmua, nā te feiā ia te piti, e te hopeʻa nā ʻoe. Te toeʻa tā ʻoe. ʻAita e haʻavare te parau? ʻAita e haʻavare te parau, parau mau hoʻi. Mai Nukuhiva e hoʻi roa mai tātou i Tahiti nei, e tē ʻiriti ra tātou i tā tātou ʻapi tūʻaro. Tā tātou ʻapi o te mau tūʻaro tei tupu na i teie hepetoma nei, i ʻAutimaono teie tataʻuraʻa pereʻoʻo taʻataʻahi VTT, i Punaruʻu te hana māʻona Colgate, nā te mau vahine e te mau tāne, e i te vāhi ʻauraʻa nō Tīpaeruʻi, teie tataʻuraʻa ʻāuʻa tei haʻamanaʻoraʻa ia Guy Esposito. Tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Mata Ihoraʻi, Andy Ebb, Oriano Tefau e Désiré Teivao. 40 te hapa o rātou, vahine, tāne, te tama, nō te tataʻuraʻa mātāmua o te XC La Clinique du Vélo i ʻAutimaono. 1 hora nā te mau tāne, 45 miniti nā te mau vahine, nō te faʻaʻahuraʻa i te tahua, 1 kirometera e te ʻāfa. Taʻahiraʻa turuhia mai te ʻāmuitahiraʻa o te pereʻoʻo taʻataʻahi, nā ʻAito Mehdi Cabriarc e ʻo Clémence Det. I Punaruʻu, teie hana māʻona Colgate, hororaʻa i niʻa i te ātearaʻa 50, 60, 80 e 100 mētera. 100 te hapa māʻona, mai te pirihau e tae atu i te mātuatua. Teie mahana, ʻua tae rahi mai te parau tamariʻi, e parau taureʻareʻa nō teie hororaʻa, ʻa tahi rā, haʻamata faʻahouhia e te mau tataʻuraʻa, e. Te 15 nō Māti, te piti ia o te mahana hororaʻa Colgate. I Tīpaeruʻi, piri i te 60 te hapa rahiraʻa o rātou feiā ʻau nō te 52raʻa o te ʻāuʻa haʻamanaʻoraʻa ia Guy Esposito, nāna i haʻamau mātāmua na i te pupu i te fenua nei, matahiti 71, piti tuhaʻa te tataʻuraʻa i niʻa i te 100 mētera. Tei iā Hemaruiti Bonard te ʻāuʻa i teie matahiti, riro atoʻa ra i faʻaineineraʻa i te mau pupu nō te ʻāuʻa nō Farāni, e i Niu Terani, i teie ʻāvaʻe ʻēperēra. Hou tātou ʻa taʻa ʻē roa atu ai, e faʻahiti mai tātou i te parau o Tario Teraʻiharoa, ʻaito ā mau tāpau mātuatua, tei haru nō te toruraʻa o te taime i te tiʻaraʻa ʻaito nō Farāni. ʻA taʻa noa atu i teie tiʻaraʻa, tē faʻaineine atoʻa ra teie ʻaito nō Porapora nō te haruraʻa ʻaito e tupu i te ʻāvaʻe mē i te fenua Norovētia. Te mau pūʻohuraʻa a Naya Bennett, i niʻa i te mau hōhoʻa a Désiré Teivao. 230 kiro te faito tei haia tā Tario Teraʻiharoa i Tūraʻi, i mau mai ai ʻōna e ʻaito nō Farāni nō te matahiti 2025. Noa atu ē ʻua faʻahemo ʻōhie noa te ʻaito nō Porapora i te tiʻaraʻa piti, ʻaita rā te tataʻuraʻa i ʻōhie. ʻAita, parau noa katoatoa ē, moins 3 degrés. Mea e rave mau katoatoa. Nā roto i teie upoʻotiʻaraʻa e ō faʻahou ia teie ʻaito i roto i te tataʻuraʻa ʻaito nō te ao nei, o te amo tāpau, tē tupu i te fenua Norvège i te ʻāvaʻe mē. Tē tītau ra vau e haru tere mātāmua nō tātou Pōrīnetia tātou. Tītau nā mua roa 245, 250 mētera. Nō te haru ra te parapaiū. E inaha, e taʻata rāvaʻai ʻo Tario, e ʻere atoʻa i te mea ʻōhie nōna i te faʻaineine pāpū iāna. ʻIa pau anaʻe mai rā ʻōna i Papeʻete, e tere mai hoʻi ʻōna i fārerei i te mau hoa, nō te tauturu iāna i roto i tāna ʻōpuaraʻa. Mai te peu e tāhōʻē te tāʻatiraʻa nō te revaraʻa tō Tario, nō te ʻamuraʻa te haru, mea haruraʻa ʻāuʻa, tere mātāmua, manaʻo nei au e faʻaineine ātea vau nō te mea ʻutuāfare, ʻua ʻite tātou pauroa e tāna tuhaʻa ʻohipa, e taʻa ʻē tāna ʻohipa, e manaʻo nei au e turu nei e mea ʻōna te mau feiā pāpū maitaʻi, e roaʻa iāna terā rē mātāmua. ʻUa haere atoʻa ʻo Tario Teraʻiharoa e fārerei i te faʻatereraʻa o te uʻi ʻāpī e te tūʻaro, nō te tītau i te tahi tauturu i te pae o te faufaʻa. E inaha, mai te mau tataʻuraʻa rahi atoʻa i te ara, te faufaʻa ʻo te hōʻē ia fifi rahi nō tā tātou mau māʻona. Terā ia hoa here mā, nā teie atoʻa tumu parau e faʻahope i teie nei veʻa. Māuruuru ā nō tō ʻoutou tiʻaturiraʻa mai iā Tahiti Nui Télévision, i roto noa maʻa taime iti tā tātou ia veʻa reo farāni. Rautihia mai e Davidson Bennett, ananahi pō e te roaraʻa nō teie hepetoma ʻāpī, nā Vaitia Renauta e pāʻina mai i tā tātou nei veʻa. ʻAita atu tāʻu e poroʻi, ʻia maitaʻi noa tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, pārahi anaʻe rā. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.